jambo en santé asabak raher fanavina zaveko teto fanavina volaniko teto fa fagnamboarana raha fiarahana mandiniky ny hatsarana raha no isorako atsika jiaby. Ny raha tiako volagniny zegny ampatsaroviko atsika ndraiky zao io hoe alohany anomboatsika koragna. Afa nivolagna za teto tamin'ny fandaharagna raiky nandesinay teto hoe isaka botsy na dimanche koa tsy raha misy cas exceptionnel ho za dia karazana magnano résumé de la semaine atsika. Ino le résumé de la semaine? Oui, ny raha nisy tagnatin'igny herignandra igny nanomboky lundi jusqu'à vendredi hariva de botsy ataotsika résumé ny important, ny maventy, ny mafonja ho fakafaketsika eto zegny. Izy ndraiky koa misy raha maventy mandalo agnatin'ny botsy na dimanche io de voatery ataotsika dimanche izy, atekitsika dimanche de botsy le raha mandalo ho fakafaketsika eto koraizitsika eto. Aboka io faharoe, bonsoir jiaby atsika jiaby. Bon nafafana ny raha ranomaly tsy podianatsika igny fomban-draha igny baka le hoe lamba midokany za samy manana anazy. Fa zao kosa izy alohany anao hiditry tsisy sakanagna eto olo miditry dikan'izay tsisy olo tapenam-bava fa ataoko hoe fa ampodiko fagnitelony fa mitandrignesa tsenika anao le koragna mandeha eto zay anao vo miditry. Fa koragna mbola mandeha anao midriky ampidiriny anao nefa tsy agnatiny le raha nde volagninao, ialako tsiny tegna ialako tsiny fa anao tapako direct fa nomaly igny moa tsy podianako igny ke oka atsika jiaby mba atsapategna atsika samy olobe eto. Ty raha ty tsisy fangiagnana olo, tsisy fagnalagna olo, tsisy tsy fitiavagna olo fa matoa atsika jiaby niady nitolona na tsapany tsy nanjary mba hidiratsika amin'ny manjary. Izy ty ne resaka politiky na hoe resaka live ty samy amin'ny fitondran'izy ary samy managna ny fanaovan'izy. Eto tsisy olo sakanagna magnano live fa togno zay nagnano ty teto, fa togno zay nitololo teto, tsary nisy olo nanakagna zay. Ke eto naka za tsy mitsitsy mivolagna anao ndre zovy, anao koa mahita fa tsy manjary raha an-tanàna ao, tsy mety raha an-tanàna, magnanaova live anao, biafany anao, volagnany anao fa tsy hoe anao tsy masaky magnano live, tsy masaky mampibiagna comptenao any ka manjary magnasabadida le planning, le briefing nataony namagna efa magnano. Izy nambarany anomaly zay ne alohan'izay mikoragna azy ty eto zay telo ataoko hoe telo ndraikindraiky fa efitranay leran'izy malalaka zandry Luc Hervé namany eo zay misy briefing iny zay alohan'izay agnano izy ty eto zay managna briefing, managna plan. Bon zay sujet ndesitsika niany, zegny andesin'ny Zokibe, zegny andesin'ny Fabre, zegny andesin'ny Joakim. Bon complément mameno jiaby zandry Luc Hervé fa tsy hoe ke taitry lohanao bakagny anao hiditry or le sujet le koragna tsy azonao tsy hainao aby hoe karakory debutny akory ny afarany.
ataoko topy-koragna hely zigny zegny volaniko ny moaly za tsy tramony jery ary zay eto tsisy lapany fagnahy wala tsisy tramony jery fa ny fitiavane tanindrazana ny fitiavane Madagasikara zay nahy aty Andilambato na tia ivelana ino zay gasy donc anao koa matsapa koa fa anao gasy misy tanao raha tsy mety agny magnano hafa live simple koa nagnino atsika mavita magnano live magnasasa olo magnino atsika mahita magnano live magnano raha tsy fatao ke anao mahita fa tsy manjary an-tanàna anao tsy magnano fa anao io fo no aminaka tsy mamango aminaka za olo tsotra social fa izy koa raha ataonao tsy mety aminaka anao volaniko za tsy enky nagnasa olo miboay eto olo mivola fa izy nasa eo miboay eto olo mivola fa izy nagnara-nanjary ke nivolanine non anao tsy magnara anao magnano raha tsy manjary io tsy maintsy ahitsine volagnine ary le fivolagnane eto na politique io na social io na ino tsy hoe ke andeha karatsy zay boka problème tsika ndraikindraiky hoe izy nankaratsy za non zay volaniko hoe atsika misy andesiny fô fa le politique tsy haitsika atsika jiaby ne teraka misy politique nany on politique hoe za velogno mbo hinagna on velogno on ndraiky mihina mba ho velogno raha kakaraha zegny samby amin'ny politique nany ny magnasafo aza to anao koa nanagna politique no managna preuve anao volagno aboa karaha ataoko za misy preuve naka eto volaniko vita levinaka aboakako publieko le preuve entompiny tsy nanjary raha hitany tsy entompiny fa tsy nanjary raha nataony hitany anjarany tsara izy dikan'zegny zay garde du corps tanareo lalabe ne misy garde du corps arfaniny ho izy ny fitenitsika donc zay karazagna hoe arfaniny magnitsy amle raha tsy manjary donc mazava amitsika jiaby igny tsy valam-parako firy igny fa résumé de la semaine volaniko niezane zegny ny fandiniky teto zay io tsy voatery za ndraiky Joakim tsy voatery za ndraiky Luc Hervé tsy voatery za ndraiky Zandry Fabre non mety za raiky mety Fabre koa azoko be zany any amy kontinaka za gnano le résumé de la semaine samedi directy anao fa nagnano tandra raiky igny bon miaraka magnano zay fa zay alohany agnano izy zay mandiniky hoe tu sujet de la semaine reto nafonja tamy semaine andetsika ny ankatsara raha volaniko ny ataotsika fa tsy ny famaliagna anao koa managna olonao fa hitanao izy madio magnino c'est pas grave io ne tsisy olo amiagnatsiny tsisy olo amiagnatsiny kone fa izy koa raha tsy mety tsy ny fivolagnane eto ny tsy mampanjary le olo na hoe tsy ny fivolagnane eto hoe ke zay tsy tia olo igny non gasy araiky atsika Madagasikara io araiky io tsisy aroe telo efatra afa karaha ataony Orléans zay no marigna aroe telo misy Orléans en France misy le hoe Nuit Orléans à États-Unis le Orléans tatifo na lendro na tondroagny igny le hoe jumelage tanàna jumelage azo atao zegny bon en bref semaine nandalo nafanafana ta Madagasikara aloha atomboko amin'ny ingay Tenkilotro Ravatomanga ny raha ny Tenkilotro Ravatomanga zay teto ny koragna hoe atsika managna Bianco atsika managna Pâques atsika managna Samofina tsy haiko managna IGE tsy haiko managna ACJ tsy haiko managna ACC tsy haiko nino
fa matetiky koa atsika ono ny raha maventy miboaka baka amitsika eto karaha volamena, karaha toy ny safira, lingot d'or, raha karaha regny atsika jiaby samy magnapetraka fagnontaniana hoe comment ça se fait-il raha io mandalo l'aéroport tsika io, mandalo amy port tsika io, tsisy olo mivolagna, tsisy olo manaka fa agny à 12 000, 15 000, 20 000 kilomètres antananan'olo agny raha io hita tatra. Raha io koa fa hita tatra agny igny misaobaoba ro tanàna eto, ahodinindreo gauche lohan'ny vahoaka, ahodinindreo avadikindreo gauche koragnan'ino parce que raha io tatra. Ke ny mahagaga za amizay, ny mahagaga zay hety jiaby koa hoe atsika zao baka ivelany andeha Madagasikara, atsika niala tanàna atsika na tanàna apitratsika ivelany, atsika mandalo douane, atsika mandalo contrôle, ke matoa atsika navy niboaka tsisy oin tsisy nino tagny navy an-tanàna, dikan'izay atsika madio. Fa ny mampalahelo ty anao igny madio boaka agny mandalo tsisy afany karaha toa atsika miala an-tanàna andeha ivelany, atsika mandalo paf jiaby douane nino regny, scanner nino, ke baka aty anao andeha an-tanàna agny anao madio tsisy nino, anao avy any ndraiky amin'ny entananao tsisy problème, amy passeportnao madio mazava tsara, ilana vaniny. Ty ary, makatsy makary, magaga malany fagnahy ane. Zay nahavy zay teto tamin'ny herinandro igny hoe mba azavay exactement amy vahoaka anareo ao amin'ny immigration hoe ino man tegna asanareo na anareo paf police frontière. Ny police frontière tsy haiko amy fahaizako izy amin'ny andafy eto, ny topiny fisavagna entana koa misy hay la douane fa tsy ny police frontière. Police frontière ro immigration, asandreo visa, tampon, passeport ty karakory, olo ty karakory, fa le entana asa fangaro le raha igny asandreo amy douane. À l'aéroport ne misy douanier. Tsy zegny fa amitsika igny anao fa ilandreo paf reto vaniny, anao bako mpandalovindreo scanner mandalo amy la douane, mazava ho azy tompona andraikitry ny scanner, ilandreo vaniny, manjary nerveux anao ai. Ka tsika zalahy mba ifagnaja. Izy no volagniny DG nareo igny hoe ny police tsy natao biby fampitahorana, fa natao anopo vahoaka. Anareo ny anopo zay, zay ny patron nareo, zay chef nareo, fa tsy zegny anareo vo tenue blanc nareo na vo kepi nareo i ndraiky grade amin'ny épaule nareo, anareo vola fa nareo farany au top, haute gamme. Non, zay ny haute gamme plus qu'anareo. Donc zay tokony ajainareo. Azonareo fa tsy zay olo miala baka ty, bonsoir mama, miala baka an-tany nandianany andeha amy tany nimboany, kortalinareo ambony ambany. Non, nakatsy asitriko anareo aviako tsy tiako mandalo Tananarivo, afa toetsaigny io. Aleoko za mandalo La Réunion za avy amin'ny Ambaribe. Fa anao tsy falainako Tananarivo, aza fangaroko raha. Fa anao koa nandalo Tananarivo, surtout anao côtier, na hoe anao hitandreo fa mety izy, anao mpijagindreo Tananarivo ao. Ary le magaga ty
anao mijotso igny magnano la queue agnano tampon visa anao tsy hainao hoe azovy douanier azovy ny paf ro jiaby mitsangatsangana io taloha boka nisy no atao hoe DGID igny le mpagnano détective mpizara tsy manjary tamitsika ivato teo tamizegny mbola tsisy vol direct nosy be nisy no atao hoe DGID taloha fa anao zao mijotso ivato tsy hainao azovy ny paf azovy ny police azovy ny douanier azovy ny zay koa non ro jiaby agnatin'ny saly igny wa anao koa milatra hitandreo io tsy sasa aloha ro magnatogno anao ahoana ray aman-dreny aiza le passeportsika sy le aninatsika atao tampon meky ro angala passeportnao ndraiky carte d'identité nao par exemple andeha hagnano visa azy parce que ino angataka pesosy raha misy zegny za ty volaniko tsy atiavako mandalo Tananarivo fa toetsaigny zegny oka tsika zalahy fagnovagna fankatsaragna fagnajagna zegny filamatra nameny président Michael atsika oui transparence respecter les peuples les clients sont rois le peuple sont rois fa aza ataonareo karaha io ino amizay raha misy manjary laza ratsy orita raiky magnano ny ataony vato jiaby fentay manjary laza ratsy ho an'ny Madagasikara le toetsaigny lomory atao amin'ny aéroport na amport karaha zegny atsika ody ouais modinay boka ty parce que zay mamelo tegna ty atsika boka an-tanàna igny andeha pody an-tany ivilomatsika ty anao mbola merdendreo koa tsy hainao mihitsy hoe ino matadiavindreo olo reto ke izy nambarany PDG ny police igny police tsy natao ampitahorana contraire atsika vahoaka ny tokony mampavozo reo parce que tsika magnefa reo ko fahitanareo izy nambarany PDG i DG ny police igny fahitanareo raha tsisy rabe manaova rapport tout de suite aminay mazava volana anazy misy raha tsy rabe aleva sary ho izy envoyer allo ho hitaniavany io baka efa misy formation ataonareo fa misy stage ataonareo pourquoi nareo avy eo jerinareo manjary mivadiky lohanareo ty visage-nareo mandeha fara mokondohanareo mandeha en face aza atao karaha zegny aza atao karaha zegny araiky zegny nikoragna koa tsika ty tamy semaine igny le resaka kolikoly mbola manjaka ary mbola misy faty anjakany kolikoly Madagasikara mbola misy faty anjakany kolikoly ary mbola misy tsy maty manota amindreto akangasisana anambora mbola io zay niaraka niaigny ny velo tamin'ny alalan'ny ratsy nanjary niety ny TGV sy mapara ary ny orange sy ny vongsay sy ny mandarine sy ny pamplemousse tsy haiko eky tsy haiko nino atsika zegny finarity iegny amy raha tsy manjary orky efa hita fa tany lavoagna zegny fa tsy nanjary atsika miary avako aby miary za igny fa navolavo teto tandremako fa eto zay misy tsoko eto zay misy fil de fer lamba mitapy za tokony ondriky fa tsy zegny lavakorindambona mboletsa ognoro zegny raha fa hita io ke mbola igny koa idira mbola igny koa no atsika nazo nino zala atsika nazo nino ampalay le toetsaigny ty kolikoly ty zegny jiaby navy io iady ho any kolikoly
iady ho an'ny kolikoly. Iady ho an'ny kolikoly nareo sa iady ho an'ny kolikoly. Dindon donc andeha iadivanareo avy eo fa tsy le corruption mihitsy. Bonsoir Ranabavy. Any ka hoe zatra mivelogno amin'ny vandy ny politiky ny Madagasikara. Atsika zao ne karaha mankamasiny ratsy manjary ny volagnin'ny Rajoelina hoe za mianatra vandy ary za nihena vandy ary za mitondra tsy maintsy avandy fotony Madagasikara mila olo mahay mavandy. Aza la zegny ve filambatra andesitsika eo anatrehan'izao tontolo zao. Ary anareo amin'ny tamponao mihitsy ny problemen'le raha. Ny ratsy ane manomboka ao agnabo ao e. Mazava ho azy amizay ny madinika ambany aty ziska amin'ny président Fokontany, planton, chauffeur, alefa. Ziska mivady amanjanaka anao, alefa. Babako ministre, babako gouverneur, zamako général. Magnaratsy fatao. Zegny ny fidianako irany sary eraka hoe soary. Body amin'ny asako taloha zaho izy. Fotony babako généraly, angovaviko ministre ny vaisseau, tribunaly, za zegny bon toujours gaillard quoi. Non, atsika akaza mga toetsaigny karaha zegny. Mais oui, normal. Le raha nefa tsy ozo, fa le raha fa fakabe, nipetraka amin'ny kabesotsika, nipetraka amin'ny taolagna tsika, le fomba ratsy tsika. Mba eritreretanareo koa ny zalaboko. Mba ataovanareo compte statistique. 65 ans tsika nazo indépendant. Nankalaza izy voatsela teo. 67 ans atsika ny signé fangatatsika fahaleovantegna. Ça fait 2 ans décalage. Ino raha misy nambarako teto. Degny président avy eo tsara navita mandana any isaka farany. Tsara nisy ta Madagasikara tagnatin'ny 65 ans indépendant, 67 ans nisy niavy ny fangatana raika, président tsika mba navy isaka farany. Hoe ara-dalagna. Bon, za tsy volagna ery Rajaomampiany tsy navy isaka farany, fa navy to tsy ara-dalagna. Tsendriky nisy vote présidentiel, député, maire, conseiller sy ny forombony ke mba nilamigny tamitsika Madagasikara. Toujours la même chose et la même rythme. Karakory ataotsika androso? Karakory ataotsika ivoatra? Mampalahelo le toetsaigny volaniko. Fivoaragna io, fandrosoagna io. Atsika jiaby koa nanagna jery tsara, madio, milamy, managna vision hoe atsika vahoaka 33 millions. Nitambatra raiky, atsika tsy ho avy karaha io. Fa atsika kadalainy reto. Sojabe politique ndraiky reto, mena gigolo politique reto, resaka pesos. Parce que hitandreo tsika, vonendreo tsika amin'ny social tsika. Vonendreo tsika amin'ny fambolegna sy fiopigna. De igny pesos igny anaminambazandreo tsika, atsika amizay, tsy ameko tsiny koa tsika ne, fotony atsika fa vahany mafy, atsika fa tsy migiaka rano, avy bakao fa rano tsisy anao mandrasa kovety, rano tsisy anao mandrasa vilagny. Ino raha nde ataoko agnaty kivetina ka, ino raha nde loko agnaty vilagny. Ino? Mieza raha mba hoe mampivoatra le peuple, le Fokotany na le Fresse na tsy haiko district, tsy haiko province, fa tsy zegny. Électricité tsisy anao mandeha mizara canal saty. Fokotany zay hoe namiagna canal saty ndraiky télévision, or tsisy électricité. Ay, tsy mamoriry vahoaka anareo amizay. Tsy important vahoaka zegny.
est-ce que reo misy letantseniky andeha za télévision bon akoatran'izay olo tsisy asa izy mandeha mizaha novely asa mba agnontaniako napetrako teto fa agnontaniako mba 4% en peuple malgache mba mahay mizaha journal zegny na io journal internationaux na journal nationaux mba 4% ro tsy m'intéressé amizay raha m'intéressé ro novelasy ro mizaha novelasy karaha ro miaigny misoma le film aziza raha tokony nataony karaha zegny adrako iny tsy niviaty ny tefaka mivadiky tagny lehilahy tsy manja tanao agny ino amizay raha misy le action le toetsaigny agnatin'le film igny andesindreo amy fiarahamony androsy ve tsika hoisy ve ny éducation amizay resaky éducation gravy raha mandalo amy cure tegna gravy maromaro volako pays hitako fa nitsika Madagasikara toujours atsika magnano raha lombolombony ataon'olo atsika tsy magnano le raha lombolombony mandroso fa atsika magnano raha lombolombony mipody afara idirako le resaka cure problème ny cure io ne tsy niany université koa fa nisy ta Madagasikara problème ny cure io fa nisy fotony le mpitantagna napetraka ao président sy ny forongony ro tsara mijery andeha katsara le université fa le resaka kolikoly corruption zanaka amy filany zaboko mba zavana ro tragno koa logement amy cure ao zanako ty non tsy haiko magnontaniana ro mpianatra andafy aty hoe campus ny université andafy izy koa anao par exemple za mipetraka Maine-et-Loire dans le 49 misy université maro aminery anao koa agnatin'le commune misy centre universitaire anao zanakandro io zafindro io anao tsy mahazo campus parce que paranao io babanao io reninao an-tanàna donc anao mandeha mianatra anao marandraigny fa anao mody matsanga anao ndraiky misy mihina la cantine université misy la cantine fa misy ndreo mody ino amizay solution meny fanjakana amiagna carte bus mpianatra bonsoir igny carte bus ny mpianatra igny ifaigna par mois oui carte étudiant bus transport anao mody cling no midriky agnaty bus validenao no miondra anao avy amin'ny are marikitry tragnonao anao mijotsika fa ianao lera andeha hianatra anao mandeha lolo anao angala bus fa le campus universitaire ny antsaiky bakalavity le tsy manana trano ipitrahana tsisy ray aman-dreny ipitrahana amy ville na hoe marikitry campus universitaire de igny ny agnanaovandreo hoe campus io ho antsaiky bakalavitry mipetraka io fa ty koa problème araiky ane baka aminareo mpianatra koa ane le problème ndraikindraiky tsy vitan'le mpitantana mitondra le université fa problème entagna araiky manokana anareo mpianatra koa ne mampiditry problème entagna amin'ny aignanareo e ino raha misy anareo fa baka lavitry baka bimapay anao navy nianatra ny cure diogo nahazo logement ino raha ataonareo koa bledinareo kotsatranareo tsaikitsaikinareo ampidirinareo tariminareo mais non attends oh
io tsy Jerusalema, io tsy chambre d'hôte. Anka ino raha misy amin'ny campus universitaire. Na fa vita étude-ndreo, ro petrako, tsisy lavage, tsisy contrôle, tsisy nino. Mipetrako rango izy mpianatra, ndraiky izy avy baba, parents, ndraiky izy avy grand-père et grand-mère, ndraiky avy koa le fils, le petit-fils, ro jiaby amizeo. Karakory ataony centre universitaire atsika adio. Fanazavainy zandry fabara teto resaka le centre universitaire. Centre université zegny ane amin'ny farany tampony amin'ny étude ataonao e. Zany hoe taogno anao nanomboko la crèche, na avy anao primaire, na avy anao secondaire, hop, premier cycle, second cycle, anao amizay na avy université. Tsy dininao efa za io mbola misy zandriko hianatra marefoka mare avy eto. Donc ajeko izy ty mba hidirany zandriko amare, mba hidirany havako amare koa. Non, atsika mpianatra koa ne mandrobaka le raha e. Bonsoir atsika. Donc dikan'zegny aza mitretrebaka. Aza mitretre. Oleky anareo mirehina. Non, anareo koa ndro mandrobaka le école-nareo, campus-nareo ne. Ora anareo fa namiagna trano, tsy magnefa. Namiagna moto, tsy magnefa. Namiagna zegny hoe tsy magnefa. Andeha ataonareo chambre Jerusalema, chambre d'hôte eo. Mbola tsara zandry. Io mena fa za tsy fimandramana bakao za tsy migaka ataoko. Bon, koa zegny tianao ataoko zandro. Ino amizay raha misy? Robaka le université. Azo avy amizay vozy io. Atsika mpianatra ane voa. Fotony atsika tsy magnaja raha io. Mangotania volaniko andafeto. Za miasa amin'ny BTP. Tamizany mbola niasa. Maro campus universitaire natsangana ane teto. Nagnatovany raha jiaby. Couloiran'io campus universitaire io misy caméra de surveillance. Couloir. Dikan'zegny, une fois anao nagnaratsy mety eo surveillant avy mizano. Oh, azo volona ampidirinao aminao. Sérieux raha ambarako anareo zegny. La cour universitaire andafeto misy caméra de surveillance. Ino kofa vendredi arriva na amin'ny campus université, na amin'ny campus amin'ny lycée, vendredi arriva isak'olo magnamboatra valise helinany. Mandeha mody amin'ny babandro ndraiky mamandro abimabe agny. Mangala train, mangala car, mangala car. Ro fa misy carte étudiant. Na miondrana car ro, na miondrana train ro, na miondrana nino. Carte universitaire ro, ma étudiant ro iny valable partout. Merci Zandro. Bonsoir Zandro Kofab. Fa anareo zala ndraiky magnano épicerie aby ry sasany io. Mivarotry jamala ry sasany io. Za tsy mivolo andiako za raiky. Université jiaby Madagasikara magnano zegny. Zay taloha magnontany mpianatra mitovitovy aminaka ndrery zandry fabra ro nafy tafara ho tany baka.
anao ravoravo koa fa rivariva amy lakory université eo tsy mpianatra mipetrapetraka mitendry gitara mivazo izy le fomba fiteny io tsisy toaka io tsisy jamala non akarory ma andeha ambany re cling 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 la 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 mihira tsisy sady fombo fa zio zala mampalahelo hoe toetragny normal amizay boka le responsable universitaire tsy mijery anareo nde anareo mpianatra andianatra ho avinareo ny andiananareo université ny nazy ary nefa vita amy maha président université izy amy maha responsable université izy amy maha prof université izy fa ninao ke aminaka samby tompina andraikitry na nareo mpianatra na le mpampianatra na le direction ny université ary io toetsaigny io mandrobaka atsika Madagasikara jusqu'à amy société fomba ratsy io andesiny toetry ratsy io andesiny za tsy agnambaranareo raha lavitra io dona Laurent namako io rango ta Diego zay efa niaraka niala tamy Cité Marius ino école frère io Atanambo io tania dona zay jamindry Congo mipetraka andafy aty Congo Blaise niatra teo zay ta Saint Joseph teo nisy bibliothèque Saint Joseph io taloha anao mandeha ao magnano étude no en groupe nino fa zio étude en groupe karakôry matsika niany misy partie tiako nino amin'ny nouvel hôtel karakôry arivariva rendez-vous agny ny dijery mazava ho azy robo koa dosinao amin'ny campus parce que le fa mandeha par derrière vila clé izy magnano passe clé fa misy pesosy ameko anao sambrana ino ohatrandrazy io même izy mbola mianatra kamaradiny zao misy bled nany agny na misy akolita nany agny na misy tiako nino nany karakory mazalazaza la misy bled zay zala mila riato karakory makasibahanareo amin'ny université ao anao ve lera karaha zegny parce que le manjary sambra Jerusalema le universitaire anareo mpianatra ny tegna problème le raha koa marigny za tsy hoe mandetika anareo mpianatra fa reto direction sy ny karazany reto koa no mandrobaka amle problème ke atopoko volagna amitsika zandroko anabavy ho an'izay mbola andrato fianaragna mbo impodianatra ovaly toetsaigny tsy adalany etsika malagasy nagnano hoe amboitsaina zay koa ny fagneva tsisy raha agnabognabony fagneva ty avako ary matoa zo tsy tetsika kitikitiny loatsika io raha jiaby fa aza andesigny robatigny le raha jovare zay zokinareo zay koa nandroboka anareo tsy natatra université io anareo tsy natatra io même zandrinay tafara ry zandry fabra ro koa nandroboka anareo baka tafarandreo koa tsy matatra zo koa antegna mandeha amy centre universitaire zala miza ty tany anaragna ty tany niboagna ty place nazogna diplôme ty non mampalahelo le toetsaigny aloha ny ampidirako namagna fabra mo fahitako izy le resaka Stéphane Pandroson hitatsika nisy le raha tatrany moaly ariva tagnatin'izay nagnano levine moa raha igny niboaka aligny izy moa ry zalato amin'ny CIS
nandefa message aminaka hoe Zokibe mba koragnesa raha ty lancé agnatin'ny live nareo mare resaka CST alohan'ny ampidirako le volagna nataony contrôleur général ny police nationale arabeko tseniko zandry lafabra aboko ampidiritsika io izy aboko tsika manohy koragna momba ny résumé de la semaine ny live miarabanao zandriko tiako mbola tsara tsika jiaby mbola tsara alikaligny ary faly mbola mifanojo aminareo eto magnaraka zegny ty live-ny Zokibe ty hita moa zegny atsika jiaby liagna amin'ny raha mandalo an-tanàna agny na ny aty lavitry na atsika sur place ke mbola isoragnanareo amizegny amin'ny favitsiagna magnaraka mitandregny maneho ny hevitry koa amin'ny raha jiaby mandalo amin'ny fiainam-pirenena atsika satria moa zao zegny firenena atsika jiaby samy manana ninaka zegny amafisako le koragna nataony Zokibe teo par rapport amin'ny université moa satria moa ny tegnanay koa navy nianatra tary de misy raha azo hoe koragniny ary koa raha azo hitondrasana fagnatsarana satria moa atsika eto tsy hoe mivolagna tsy mety fo fa hoe atsika koa zay mila agnatiny force de proposition hoe io le tsy mety ino zay tokony eritreretintsika io eritreretinao io agnatsarana io raha io mitsaratsara kokoa fotony izy io de fanagnana io ambony fa au résumé ko malakilaky zegny ino les situations d'université na tonga izy ny situation misy anazy io université nantsiranana zegny tam vonalohany misy faculté aroe miaraka amin'ny école aroe zegny no to amin'ny université nantsiranana to zany hoe zegny école polytechnique école normale ENSET de vao amindray zegny faculté na science physique chimie ndraiky faculté des lettres tamizay fotoagna zay zegny vu le nombre ny mpianatra andraiky ro filière volanitsika teo mbola tagnatin'ny capacité zegny d'accueil izy tagnatin'ny le capacité d'accueil zany hoe zegny tsy avy am'le surpopulation io zegny le université de zegny natongany européen tellement zegny équilibré le nombre ny mpianatra sy nombre ny trano ny mpitranga dia navitagna ny volagna fa hoe reto personnel administratif et technique reto le paty zegny no namezana koa trano ny mpianatra trano entre guillemets censé ho an'ny mpianatra satria mbola nalalaka be ny université tam'izany fotoagna zegny de nisy amindray zegny nandritran'ny fotoagna io ny problème nisy de tsara nisy zegny atao hoe investissement hoe agnatsaragna regny toeragna regny io atsika aretintsika gasy dans l'ensemble io zany hoe atsika tsy mahay magnaja ny atao hoe fanagnana iombonana raha koa fa iombonana io tsy jire fa raha indray koa ninao ny alany volanao igny ajenao anareo ny mety mahita zegny fo na raha la famille agny anao zao zegny mba amin'ny imaginenao na amin'ny quartier hoe ity zana robinet ny rano atsika jiaby samy mantsaka io tsisy olo mijery io na vaky teo io na magnino fotony atsika nizarina am'le toetsaigny ratsy hoe raha ny alany volako fo ninaka io karakaraiko fa izy koa fa raha hoe bambahoagna olo jiaby io aby mijery io karaha zegny donc zay tsisy investissement natao tamin'ny tragnony université regny du coup zegny nandritra ny fotoagna maro am'izay zegny le trano may antitry may robaka kanefa am'izay zegny rehefa tonga tamin'ny présidence ny volagna olo eto za eto tsy ataon'le zalahy raiky igny koa fa hoe navy am'le tam présidence ny madame Cécile zegny ino raha nataony izy koa fa nitondra tamin'ny université tao madame Cécile dia hoe ny développer les facultés zany hoe misy na tsara zegny zany hoe na tsy mijanogny tam'le ro école le efitra io zegny fa miroborobo be nanjary nisy faculté de dex amy resaka gestion zegny nisy économie tsy haiko nisy maro be zegny le faculté na le problème anao magnabiagna filière anao tsy magnabiagna les capacités d'accueil autrement dit zegny tsotra fo fivolagna zegny anao zao karaha mivolagna amin'olo mitokatragno fo hoe anareo mitokatragno ao zegny imaginez au départ anareo olo efitra le mama papa ndraiky zanakanareo aroe mitombonitombo asa varigona raiky ho anareo zegny mety mahampy anareo ataontsika hoe 2 mois zegny anareo mihinagna varigona raiky nino raha misy le rebandrety samy mikaikavany tanareo le avagna boka ambany volo regny aby aminay ato anareo olo efitra iny anjary olo folo anareo tragno araiky nefa tramonareo tsy mitombo ka boka ambarinareo koa mbola mety sarasaka izy tsy mitombo de lasa zegny atsika amin'ny baranana zao tsy hoe le fampitomboagna filière ny ratsy fa hoe tsy miaraka tagny amin'ny fampitomboagna filière io ny capacité d'accueil raha tsara atsika ireo mpianatra reo alohan'ny ro andeha hianatra tokony agnatin'ny bonne condition ro satria enjagna be fianaragna ry amin'ny université ry misy aza arakaraky amin'ny ankapobeny zegny fianaragna ry tsy mora
azony hoe misy zao prof avy vango hoe nivaranga maty le cournany fotony prof mampianatra université tsy voatery midoka diego izy io mety magnano mission izy mampianatra koa izy atamatady mampianatra izy amazenga sy ny namany donc zay mety agnatiny une semaine izy avy ya tokony fianaragna agnatiny ataontsika hoe fianaragna tokony atao agnatiny 3 mois na 1 mois zay vangoena agnatiny une semaine kanefa ndraiky rô tsy haiko abo zay nohony le accueil zay les conditions ianarandreo ipitrahndreo zay tsy aminany sarotro amindray zay sady hoe ampitondrasana hoe mianatra sy le levelny tegna de nava amindetsika zao io fotony tsisy le investissement amile fagnamboarana raha roboka regny ary raha zegny hitantsika na amin'ny lalabe hitanao à chaque fois fanjakana avy amboarindreo magnamboatra impira atsika magnamboatra lalagna route nationale ambanja Diego ambanja fa une fois vita commence misy lavaka io tsisy olo mijery andraiky izy ka izy potiky ndraiky mipody ndraiky koa magnamboatra atsika zegny magnantsinjaka reggae pa araiky aloha pa aroy afara dikan'izay 2-1 zegny atsika tsy mety miavance au lieu que hoe raha ty koa zala mba fa vita tsara tokony kolokologna tokony atsaraigna baka atsika magnampy ny ataontsika fa tsy hoe mbola hipody ndray mandeha amy raha fanandaniagna vola ary zay le kolotsaigny toetsaignintsika malagasy mila miova hoe ny raha koa fa fanagnana iombonana tokony atsika jiaby sarotiny ohatra agnatin'izay hitanareo fa amin'ny lalagna regny misy le plaque na panneau de signalisation ombotin'olo zegny ataonao ampandafo vilagny are agnamboarana lapoaly nefa hoe panneau de signalisation mivolagna amina fa tandrema fa misy dodany tandrema fa atsika zay le hoe baranana zay fa hoe fa mandeha fa hoay tsisy problème koa ary atsika mahita ziny zegny atsika tsy mora eky atiny ino raha io ombotanao fa ny raha iny misy asana karaha zay non io tsy ninakay tsy jire impiry magnano regny mpanorabe apetraka ny amin'ny fa ampidirako amin'ny université mle navy amindray tsika zao agnatin'ny les problèmes université non seulement sureffectif surpopulation les capacités d'accueil tsy ampy ipitrandreo io amindray avy amle problème reto le mpiasa taloha reo fa zatra nipetraka atao io koa moa zegny entre parenthèse ane hoe bon à un moment donné zegny nareo koa mba mpiasa anao zao mpiasa zay anao fa zatra tsy nangefa tragno zatra tsy nagnefa rano jiro mandeha dahoara anefa anao mba mahazo karama mba tokony matsapa tegna anao hoe mba fa nisy tongotogno maromaro nagnanaova zay mba hita amizay zala za mba ndeha koa ndeha amondy tragno aminakahy baka regny olo mavozo velony tegna na tiandreo zay na tsy tiandreo fa tsy aby izy volaniko karaha zay olo mavozo velony tegna anao olo karamegna zalaka anao mora iady placendreo tsy haiko anao koa olo karamegna olo mavozo velony tegna ro tsy haiko na tianao na tsy tianao raha volaniko zay fa ataoko karaha zegny sotony nagnino anao olo mikarama ro tsy haiko abo amindray zao ty zay fa mehe maro tokony anao nefa fitaogno mpitrano tamin'ny raha io hoe tamizegny situation taloha zegny izy nety tamile nivolako hoe mbola efitra fo faculté to ndraiky l'école to zegny nety satria mbola nalalaka to zao io fa naro dikan'izay anao tokony mba mandefitra amizay hoe efa 10 taogno io boka io tsy raha mpampianatra le paty io fo io na hitanareo le mpiasam-panjakana tsy mandeha misy mpiasam-panjakana izy tongotogno izy mahazo logement neny sy nama sy nama izy koa amin'io nandeha retraite izy na hoe abroger sy nama mbola malay miala amin'ny agnatin'ny tragno fanjakana fotony nefa zatra tsy magnefa fondrony rano tsy magnefa jiro sy rano zany hoe olo mavozo velony tegna zegny dikany anao mavozo velony tegna na io olo jiaby magnefa tragno magnefa jirabanky anao ino amindray anao zay ale raha avy fotoagna tokony ifandibiasany manjary lasa problème zay raha regny zay raha mila milaova koa regny ke navy amindray zegny korondana aty zay misy passé dans le sens hoe raha mila hetsika koa karakory natao mifidy président amiziny université io fifidianana président université de tsotra olo aroe fo zegny afaka mifidy ao ny mpampianatra andraiky ny mpiasa azonao le fandeha le tantara ro olo aroe fo zegny afaka mifidy ny président université io le clientélisme amizay nohony zegny voan'ny mpiasa andraiky voan'ny mpampianatra de mitovy zany hoe zegny voalatsika andreo zegny miragna fo ary fa matetiky zegny ro mpampianatra bo mangataka réforme aminany hoe comment se fait-il que zay amin'ny université raha tokony ratsika pédagogie la recherche nagnino votinay zegny andraiky votin'ireo mpiasa bo ampitoviziny fa io ma zay resaka idéologie zay ke matetika amizay zegny olo koa ty ho lasa président université noho ndreo mpiasa bo maro magnano favoritisme zany hoe anao zay magnano koboka ambava amindreo mpiasa bo hoe zaza lafidie magnanogano regrève madinidiniky parti zegny hoe dikan'izay zay anao koa ty olo amin'ny président université anao mila mikoragna amin'ny mpiasa par rapport amin'ny mpampianatra azonareo zegny ke le raha misy amizao amindray zegny iro olo abo amile placendreo sy ny namanao ro mitandregny kokoa zegny le koragnan'le mpiasa toy zay le mpampianatra azonareo dike rehefa navy rety mpianatra rety mahita hoe zay fa tery kose
de zay mba mangataka zegny ho anareo zay mba famirabe zegny sy namana sy namany mba ho récupérenay zegny le tragno mba ahafanay midéployer sy namana sy namana sy namana. Le olona agnatin'izay de tsotra hoe aha normalement ny tsaiky amin'ny université le raha mandeha amin'ny ara-dalàgna io tsy tokony agnatin'ny obligation reo tsy agnatin'ny devoir anao na izy tragno zegny. Izy nampodiko zegny roa andeha hianatra dia androany anjarin'ny administration no mikarakara hoe ty zegny anay nagnanaovana hoe CNOSE ino centre régional ny maîtrise universitaire sy namany roa tsy haika bo raha tokony agnatin'ny lohanao mandoby mianatra leçon andreo magnano devoir andreo magnano travaux pratiques magnano zegny problème de vo am'reo samby reo koa zegny afaka magnano resaka sportif reo magnano labolabolin-draha hely reo magnano ampiasinao itsy problème fa tsy haiko zao zegny sady miasa alohan'ny fianarana anany izy no miasa aloha koa am'le hoe ahitana andeha pitraka ahiasiny namasy nefa zegny tsy tokony agnatina asa aloha ananjy karakory ma fomba ahafahandreo hianatra tsara karakory ahafahandreo jerinao izy se concentré ny raha atao hoe azo atsika olo manam-pahaizana bien formé sy ny karazana fa io mbola agnatin'le hoe fitondragna baranagna zegny ivolagnana izy io tsisy hoe raha atao hoe izy boka tsy fitondragna baranagna koa fa fitondragna baranagna de fa io ny agnarany de io ny afarany zany hoe ny mpianatra karaha ataontsika hoe misy am'ray aman-dreny hoe Anosbe reny atavako zegny azafady aminareo Anosbe any hoe izy koa misy olo agnatin'ny tokantragno misy tsaiky magnangy ataontsika vers 17 ans anao mba miboaboa edy mandeha mizaha anjara anao zao ray aman-dreny miteraka tsaiky io dikan'izay izy koa mbola tsy hitaka avy amin'ny majorité nana anao censé tokony amenao zanakanao e nagnino ndraiky anao magniraka zanaka mandeha miboaboa amin'ny taxi be agny manitsoanao mba mahita anjaranao agny dikan'izay zanakanao zay andeha meloanao tsy normal raha karaha zegny ary tsy zay raha andeha amin'ny firenenantsika io agnatin'izay culture médiocre be karaha zegny fa tsy mangino fa ny ray aman-dreny voalohany zanaka nefa le zanaka tsy nangatiko hoe ty zay raha io mbola agnatin'ny problème fa ambelatsika ke navy amin'ny koragna zao hoe navy nagnafarana regny reo tsaiky boka amin'ny Lazare Foros aby regny il faut dire les choses telles quelles tsaiky délinquant aminakahy de tsy azoko mihitsy hoe zaza à 15 ans ohatra à 22 heures aligny tsy haiko firy raha aligny andraiky misy be coupe izy mandeha ary nanino raha koragna am'zay marigny certes miondrika mpanajagna amin'ny la famille zegny raha volanko aminareo ty tegna choqué nareo izy il faut dire les choses telles quelles atsika tsy mila mialkalako agnatiny hoe izy io boka hitanareo boka zay ty miteraka vatagna fo fa zay tsy miteraka jery sy ny nama sy ny karaza io irresponsabilité atsika jiaby nagnino atsika mi se permettre ireo tsaiky dahalo abo zao io manjary manjakazaka nilefa zegny ireo tsaiky tokony irabe ary ro zao ne raha hitanareo maforegna ne raha misy manjary ro tsaiky abo andeha ametra-pihavanana amin'ny olo dahalo azonareo le monde à l'envers ke ino solution amindray atao agnatin'izay zay le topo solution agnatin'izao de tsotra raha roe zegny problème l'université natsiragna zao maventy voalohany reo mpianatra bo tsy misy sentira en sécurité zay mahatonga reo mihidy donc zegny agnatin'le équation tsika apetraka zegny le x araiky zegny hoe karakory ataontsika mampagnano mise en sécurité le mpianatra io zegny le x araiky voalohany de vo faharoe ino natonga raha jiaby nisabadidika zao ro surpopulation manambola fanjakana taloha teo manamboatra prison tsara fa tsy manambola izy andamigny tragno ianarantsay tsara raha nataon'ny président tamin'ny asa no masany any zegny le tragno manara-penitra tatananarivo izy aloha fa amezagna mpianatra izy sy namana le problème atsika diego atsika tsisy karaha igny ao tsisy construction karaha igny fa hoe le problème le grec tavela zegny hoe karakory zegny agnatsaragna io ataontsika hoe les capacités d'accueil io ka noho izy zegny za hitanareo zao mbola en pleine prépare raha io fa atsimoko hely fo izy fa tsy endrika ambarako anareo détail fôtiny maro koa boko olo magnano dédakisme ato raha hevitra ambaranao igny reo fa magnano farany tompony aminany boka misy anao mamono voay reo raha afaka nizy voilà fôtiny maro olo volagna zay aminakahy anao maro olo reprendre raha koraignao niny tsy magnino fa nakany objectif izy avy am'le olo tokony aregny izy hoe fa le olo tokony aregny izy zany hoe ny raha mety ataontsika irésolvena io misy solution zao ary solution atsika tsy mila managina tragno aby fa ny raha andeha ataontsika zegny de hoe karaha ataony andafy aty université ny ohatra zao ty amy région Bretagne zegny amy chef lieu de région zegny io la ville de Rennes io zegny le misy le rectorat io zegny le misy le présidence par contre agnatin'ny région azy amin'ny faritry ny région io misy antenne entre guillemets misy campus ndreo zegny agny
io ny tanao fa fitsinjaram-patra edy zany hoe à Brest agny zao misy atao hoe université Breton occidental, misy université agny amin'ny Lorient sy ny namany izy atao hoe université Breton sud. Zany hoe zany raha mety ataontsika zao zegny agnatin'le idée ataoko maventiventy le tsy za tsy hidika agnatin'ny détail fa aleko zao ty za ndraiky mivolagna am'le olo tokony marerakoraniko fotony manjary raha volaniko zao io misy rabe koa ny sasa fa izy nefa mandaminy izy io zegny ny ataontsika zegny efa misy campus agny Sambava agny fa izy io tsy haiko iny antony tsy nitokanana zo ino antony tsy nampiasaina zo efa misy campus zegny agny zany hoe efa misy trano karazan-draha hoe prêt mety hoe magnamboatra la fenêtre ndraiky raha madinidiny fotavela dia azotsika atao tsara zegny une partie ny faculté ny Diego io zegny amin'ny université d'Antsirana afindra agny ro azonao rô zegny ary raha zegny avantage zegny managny rô tsy haiko bo fanody ce qui fait que izy koa fa milaminy koragna jiaby sy namany rô tsy haiko bo tout de suite zegny alefa mandeha agny rô mirabe bon mbola misy pitsopitso mirabe karaha zegny misy koa nosy be ao misy place tsara ao azotsika atao karaha zegny koa donc objectif agnatin'le koragna hoe misy solution andeha proposegny voalohany ialagna amin'ny surpopulation n'université n'Antsiranana satria natonga surpopulation n'université n'Antsiranana ho za dia mitombo ny faky fa le capacité d'accueil sy ny tombo nagnaraka azy ka nanjaraka rô tsy haiko bo manjary irabe tagnatin'izy donc c'est de vos deuxième solution ho an'ny Diego manokana zegny satria andra zao période andra malegny donc zegny tout ce qui est construction que ce soit préfabriqué tout ça c'est namany sy ny karazany dia tsy agnatin'ny période misy atsika zao fa ny raha andeha atao koa zegny amin'ny université n'Antsiranana manokana ho an'izay tavela ho tavela io zegny satria raha ohatra ka dégager-tsika miala ao zegny une partie na faky karaha ataony misy l'école zao tsy atsika dégager karaha ataony polytechnique UNC tary UNC ndraiky PC regny tsy azonao dégager Diego fotony rô mampiasa laboratoire zany hoe zegny par contre les facultés sasany ataontsika hoe DEG sy ny namany regny tsy de misy sisy laboratoire tadiavanao fa salle de classe azonao rô zegny moramora kokoa magnakisaka regny amle faritry le volaniko hoe misy site agny fa pare karaha nataonao Tananarivo ataontsika karaha zegny koa ary io andeha natagna amin'ny président zegny ataova karaha io koa nefa zay mahita toerana anosy be ao misy toerana nitokanana trano rabe azo atao campus universitaire io ka zegny faculté moramora magnadoso izy boka Diego zegny mandeha agny fa rô jiaby mbola agnatin'ny université d'Antsiranana koa fa le campus zegny tsy mitovy hoe le site tsy mitovy voilà karaha zegny koa ny Sambava agny de le tavela ao amin'izay zegny ampody karaha ataony hoe ny PC ny polytechnique ny UNC rô tsy maintsy mijanona Diego satria laboratoire agny rô jiaby ao tsy voamboatranao de magnamevagna sahady zegny le surpopulation azonao rô zegny satria rô tsy haika boka le sasany nandeha agny manjary malalaka ho azy boka de mavita raha de ny raha atao amin'izay zegny Lazare zegny de tsotra il faut dire les choses telles quelles mila mangala décision matotra mihitsy agnatin'izegny koa fa tsy haiko délinquance là ary io zegny accompagner amin'ny solution mbola mitohy amin'ny secret fo koa io en fait zegny le ville araiky io tsy azonao hoe élément araiky fo fa raha jiaby mifampiankina mahatonga rô tsy haika boka hoe délinquant tena marigny any tsy rô tsy ho délinquant fa rô tsisy raha atao rô tsisy kandra rô tsisy asa donc zegny hoatsaraigna zegny hitondrasana solution amin'ny secret io fotony à l'époque ny secret hoe misy natao hoe zegny raha tsoko nazavaigna tamin'ny omaly fa hitanareo kabary jiaby nandalo teto tamin'ny omaly hoe secret io mampiasa olo maro misy olo mahazo manarara be direct aminany le mpiasa mivantana amin'ny secret de vao koa misy le indirect ohatra hoe misy ane olo amin'ny secret nao intérimaire fivolanantsika izy aty zegny le olo magnano intérim regny zegny hoe magnadio lakalina sambo reny tsy ilagna hoe compétence dikan'izegny izy koa misy sambo nany bangora avy ao ireo manafa bo mandeha misenga terme amin'ny senga zegny olo boka Diego fa mahadika ny terme amin'ny senga ande senga dikan'izay misy sambo na avao zegny anao antegna diodio lakaly an'iny fa manafa mibokaboka ao izy misy lamone zegny de vao reo olo bo tsy tena délinquance donc zegny il faut que atsika no s'orienter hoe karakory favorisegna asa ho an'reto zandry reto zay tsy manana qualification firy ary ampianariny koa ro amin'ny raha be agnatin'ny asa fa à travers ny société secret no magnano zegny ary manana capacité secret magnano zegny satria sambo mandeha ny secret anao de afagna mampiasa olo jiaby nde zany bolagna normaly hoe jusqu'à amin'ny makorely mbola mahazo anjara brikinary fo amfampiasa sambony espagnol ao raha zany hoe tsy misy hoe une solution fa io solution miaraka zany hoe ataotsika zay afandro zandry aby reto mba misy activité
itadiavandreo vola, mampiegny ro agnatin'le délinquance ary miassurer le sécurité ndro tsy haiky amin'ny université, la sécurité amin'ny université izy nambarako i accès amin'ny université ry mila amboarigny tsara amin'be déployegna maramila surveiller io zone les côtés entre le Azaria ndraiky campus université io dia allégena zegny campus ny université n'Antsiranana zany hoe zegny faculté azo adoso déployegna amin'ny campus fapare agny ataotsika karaha zegny izy de ilamy tanànany Diego io de miasa mianatra ny mianatra de am'izay fotoagna zay amizay miditra agnatin'le fampandrosoagna mikoragna koa ino problème nareo Nosbe, ino problème n'Ambanja, Sambava, nareo Arabe, esty Siramasina fa maro jaly mahazo atsika ty, maro problème azo atsika ty fa io tsy maintsy alaigna pary ino pragmatisme zegny atsika magnano izy pragmatique zegny atsika mitondra raha fa tsy hoe tout de suite raha karaha zegny karaha erany io nakazokonaka bisonso malavalava aziniky miala anao oui atsika ikoragna resaka sécurité sécurité publique hitatsika no moaly atsika tagnaty nagnano live boka raha nandalo nahitagna olo mila hagnano coup d'état le nazaveny contrôleur général ny police ya alohany idiratsika amle secret hoe juste résumé fo idiratsika atsiniky le sécurité atsika koa nazo onogno tamy semaine igny raha jiaby nivolagna PDGN ny DGPN ny police nagnazava izy le proximité ny police mbola maro amitsika tsiniky may exactement hoe ino le proximité ny police au niveau ny Fokotany na au niveau ndrabe nagnazava koa izy hoe mba fiaragna miasa io fa ela Zandry Fabre atsika teto nivolagna hoe tsy vitany étage araiky io fa io mila tsika jiaby miaraka magnano avitatsika miady amin'ny fahavalo fa état ro io magnano ro fa izy koa tsika vahoaka tsy magnano akory mataony état eo efa misy raha tsy manjary amin'ny Fokotaninareo misy raha tsy manjary agnaty lakoronao nazava igny raha nandalo ny moaly nazaveny contrôleur général igny fa navinisy koragna teto ny koragna eny ndraiky Joakim hoe nisy conteneur efatra nijotso ta Ambaribe tamy fotoagna fitondrana taloha teo igny TGV regny ary hoe nijotso ta Voemary ro conteneur tsota ro arme lourde incroyable indiscutable jusqu'à ny conteneur ro hoe tsy he aia maventy conteneur 40 pieds ro maventy regny arme lourde c'est-à-dire zay mavita mampisaoty blindé arme agnatiny raha io mavita mampisaoty tanky c'est-à-dire zay efa tsy haiky agnano ny raha tegna indiscutable ta Madagasikara igny fitondrana igny so ihany ndrava raha io eto zegny nagnentagna ny DGPN DG ny police ndraiky contrôleur général ny police hoe aza matahotra aza mavozo koa misy raha hitanareo agny tsy mariny mivolagna ary ro fa nagnambara na zany azo Joakim hoe antognanareo vahoaka anareo vahoaka ka aza mavozo zay na za na Fabre na Joakim na Luc Hervé igny ambara zay volagna aminay afahany mikoragna amindreo direct hoe misy raha karaha zegny mampiayay amy tany karaha zegny samby ro fa alerté fa izy koa tsika angigny dahalo fa mamono atsika fa irabe atsika katsika angigny fo atsika tsy tafiboaka eritrerefa boka Zandry maro vola 10 milliards io 10 milliards naboaka ny moaly tatra ny moaly plus 2 fusées à assas professionnelles 3 fusées PA police pistolet
eritreretanareo baka karakory ny diran'ny raha zegny teto Madagasikara. Ora anao mitondra divin tavoahangy aroe telo hanao sakanandro amin'ny port na hanao sakanandro amin'ny aéroport. Nefa le fusée à charge professionnelle, comment ça se fait tsy nihitandreo, tsy nihaindreo? Conteneur zay nandalo parlato any, port oe. Tompony andaikitry voalohany port. Capitainerie de port. Comment ça se fait izy tsy mahay nandianany raha io? Comment ça se fait izy tsy mahatsapa hoe zegny ane raha tagnatin'ny conteneur io? Ke aleo tandrignatsika hoe fagnazavany contrôleur-ny contrôleur général ny police moaly, atsika bakao midriky mamaragna izy amin'ny aravoagna raha nisy tamin'ny sekreny sabo mba premier pas igny nefa manangana raha vaovao sekreny. Tandrignasantsika volan'ny contrôleur aty. Anto zany tsara marina fa rehefa nahazo an'le nation zahay dia efa nanomboka tonga ny renseignement. Nahazo renseignement zay omaly tokony tamin'ny telo teo. Rehefa azo le renseignement zany natao ny regroupement dia hita fa fantatra fa marina izy misy olona zay mieritreritra hanao déstabilisation aneo fanjakana zay mijoro zany. Rehefa nataonay fampatahana alalana tany amin'ny madame le procureur nahazo alalana ara-dalàna zahay dia tokony tamin'ny 5 sasany ariva teo nanao ny perquisition. Dia rehefa natao ny perquisition isaorana n'Andriamanitra fa tratra ny vola zay mitentina 10 milliards de francs zany hoe io 10 milliards de francs io tratra tamin'ny toerana nanaovana an'ilay perquisition ary miaraka amin'ny basy anankidimy zareo fusil de chasse anankidimy sy pistolet anankitelo. Tsara ho marihana fa reo fusil de chasse anankiroa reo dia basy mahery vaika izy roa ka amin'izao zany mandeha ny fahoizana ny famotorana ka tsy maintsy ampitainy amin'ny andalana mpona inona no iny ty fanadiadiana zay eto anay ty. Tsara ho marihana fa araka ny renseignement ampelatananay dia misy olona mikonokona hanao fanonganam-panjakana ny daty du 15 au 28 novembre ho azo ka zay natonga anay nanao renseignement amin'ny fomba faran'izay alaky sy enjana ka io nazahoana an'ireo vola be dehibe reo sy nazahoana ny basy zay mahery vaika. Azo fantarina ve le toerana nanaovana le perquisition firy ny olona andina na hoe voalohany tamin'izao raha zao? Ny toerana nanaovana perquisition alongamba mbola tazomina tsy ambaratelo loatra amin'ny androany satria mbola mitohy ny fanadiadiana sy famtorana fa hoenina miandalana io ihany mitohy n'izay zavatra rehetrarehetra miseho zay. Fa zahay eto dia miangavy ary mangataka ny pirenena rehetra amin'ny vaovao ahafahana miakafana ny asa zany fa manome tokizay zato isangato ny vaovao zay omenareo dia hotazoninay tsy ambaratelo ary tsisy mahafantatra afa-tsy zahay omenareo azy ihany fatatoko. Voilà, izy igny tanareo mifameno volana ny DGPN ndraiky volana ny elapitsiny manona agnarana anazy Ruffin contrôleur général de la police hoe miangavy atsika vahoaka mba hivolagna agnambara koa raha misy magnodidina atsika agny. Atsika fa misy portable mangalana sary ataova vidéo même anao tsy volagna alifasa izy nambarany teo hoe ny fiarahantsika jiaby miasa ninisie ny fandriam-pahalemana an-tany misy atsika. Zegny nisy hitanareo raha karaha zegny mbola misy amitsika ao
ny tsy maty voalavo ankimo. Izy volagny zoky zany Fabre tary hoe misy olona magnano velo-tegna anazy amin'ny politika Madagasikara e. Izy tsisy velo-tegna hafa izy koa fa natosina place io izy mitsakarakara androbatana le raha ho tsara baka izy hipetraka amin'ny place koa. Karakory amin'ny hevitrinao amin'izay zany Fabre? Za zegny eto zegny amin'ny za miasa Monaco zegny miasa amin'ny monde institution financière zegny no aneho hevitra. C'est quand même incroyable. Orzala, orreto, atsika zegny tokony ametraka réflexion laligny amin'ny raha mahazo tandrazana atsika io. Ino raha tiako aviana? Est-ce que vous vous rendez compte nous sommes en liquidité, en biais zegny, tatratra agnatin'ny tokantranon'olo araiky, zay mitentigny 10 milliards ny francs malagasy, zany hoe 2 milliards d'ariary. Izy koa ataontsika mikorina euro zao hoe 400 000 eo amin'ny 400 000 euro eo zegny. Eritreretanareo mba mpimaso hely foanareo hoe zazy eo zegny misy 400 000 euro an-tragno ato. Azafady exemple zay tsy misy mare izy. Exemple. Hitanareo mbe, le problème agnatin'ny raha io zegny dia tsotra. Anareo atsika jiaby manana compte bancaire. Moindre mouvement agnatin'ny compte-tsika ao, la banque efa misy système panel de protection et des alertes. Za tsy afaka edika agnatin'ny le détails satria agnatin'ny asako zegny hoe misy panel na alerte agnato ao. Ohatra zany amianareo exemple fo. Anareo mety voany zegny. Anao zo io zegny, imaginez anao olo mipetraka eto, nandeha vacances anao agny à Madagascar. Anao tsy nivolagna tamin'ny la banque-nao hoe anao nandeha. Ohatra anao zao tamin'ny Société Générale, na tamin'ny BNP Paribas, na tamin'ny Tchekonino, anao nandeha ta Madagascar. Anao avy à Madagascar iny carte-nao iny zegny, le carte-nao taty iny na pièce anao, dès que fa magnano alerte. Oui, c'est possible olo ty misy satria hitan'le les logiciels hoe misy mouvement tsy normal. Ary ndray tsy andeha Madagascar fo. Anao zao mipetraka Paris. Anao nandeha ataontsika hoe nandeha ta Marseille anao pour un week-end. Io fo carte-nao misy mouvement mandalo agny. De misy alerte hoe non, olo ty ne course fatony, raha jiaby ataony any amin'ny région parisienne eto hoe fa nagnino ndray. Donc il y a des panels d'alerte amin'ny système bancaire io. Lany fagnategna hoe fomba karakory loatra ahafahan'olo araiky na olo aray olo telo magnaboaka zegny vola zay ataontsika mitentigna amin'ny njerentsika zao io fo. Anao zao magnaritray amin'ny dabonao na magnaritray amin'ny bankinao tsotsotra fo volanao. Anao mbola sahirana agnaboaka liquide be zegny. Ary la banque zegny koa mbola misy raha tsy tian'ny la banque dia magnambela le lambola. Io zegny ny tena marina ane raha tiandreo zao ne anao magnefa par carte, par téléphone sy namany. Fa hoe le lambola io manjary mamparangana sofindreo hoe andeha tongaty ino zo. Ino sy namany. Zany avy nivolagna hely teto tamin'ny fotoagnan'andro hoe lerany misy événement misy kesiky niala tamin'ny banque centrale. Atreto anie nivolagna za tamin'izay tadidiko vidéo nakamikoragna azy matoa misy mouvement raha karaha mandalo nanko telo fo ny ataony. Fanjakana orongana, fanjakana andeha agnefa olo agnakorontana, fanjakana koa fa izy tafilefa agnamboatra le filifasana izy de vo izy am'tany misy izy agnakorontana. Jusqu'à niany tsendriky misy expertise, tsendriky naregny zanareo koa maregny alfa saminakaty fa tegna m'intéressé zazy hoe expertise hoe atsika zao fa presque 1 mois de gouvernance ny zobe misy expert amin'ny domaine zay mivolagna hoe ino marigny raha very raha niara tamin'ny banque centrale tsika atao ino marigny. Tsisy raha mazimazy fofofo mazy. Ro biena banque ro misy traçabilité, misy ino ty numéro de série. Niana anao magnamboatra bie hoe bie numéro magnano karaha zegny namboariny tamin'ny any sy namany zao nombre anany sy ny karaza igny raha tany jiaby mboany bie igny hita daholy. Azonareo zegny ka noho izay zegny hoe ireo vola fôtiny tagnatin'ny intervention volagny les responsables hoe bie mbola madidio be volagny. Fa io mareo zo magnano investigation. Ka eto zegny angatagna amin'ny fanjakana hoe ireo olo amin'ny miasa amin'ny banque centrale ro zala tokony agnanogalagna fepetra ro hoe agnanaovana audit hoe fôtiny ane igny ane ny ataontsika hoe atsika neta film Titanic
nahita film Titanic daholo atsika za tam'izay mbola azo koa mitady Diego tary film Titanic koa fa niboaka enao boko la Diego ndraiky le vazaha naty film Céline Dion fotony nisy iran'ny Céline Dion baka atao milatra olo rano boaka am'ritra ao jusqu'à amin'ny sino mpandafo mofo mandeha am'le prison re olo milatra ny za Titanic atsika ino nampadobo Titanic misy iceberg zegny de Titanic ni vatravatra baka tany nantreky tamy raha io satria hitanao hely izy agnabo fa ny ambany ao zegny tsy hainao zay raha tiako aviagna le ambany agnatin'ny rano ao zegny tsy hainao ny abezany ny any zegny atsika hoe mahita misy agnatin'ny tokantranon'olo a Madagasikara misy 10 milliards zalahy atsika shorty dangereux zany nibola ro ingany compte tao fa blague à part zika de tsy ataonareo ndentendo tsy ampy nagatsory elo ro 1 million 1 million somaro araiky 10 milliards misy am'tragnon'olo araiky ke aminakazy mbola maro raha tsy milamy amy tanànatsika ao io izy nambaranao zeny zoko be basy mahery veka antisara agnaran'igny donc mara tsy milamy amy tanànatsika ao be vola mandeha ao sy namany fa atsika zegny mandrimandry managna ny aretigny atsika zegny hoe bon ok pandesy hoe sy nefa ro olo abrony imaginenareo raha ohatra ka tsy takatra iny vola anareo mahay tsara fa ampodinatsika amin'ny université rapidement iny foboka ho meziko anao tsy fitenenana zokonaka nagniragnareo tsy eky nandeha nakorondona koa ny raha araka volan'lengy atatry iny 1 million 500 francs 1 million 500 000 francs imaginenareo 10 milliards olo firy zegny olo afaka irako andeha nakorotana amy 10 milliards ataovanareo calculé erano natao amin'igny ka justement boka frère tsaroako tamitsika teto amitsika andafy aty zegny zany niegny andraha volagninao zegny tamy comptenaka za koa voany accident de travail naka igny nandeha le enquête ny inspection de travail gauche à droite tout ça société iny nandatsika plan vola agnaty compteko compte zany akainy conseiller naka hoe Aristide karakory vola ty zany zay nambara izy zany nisy accident de travail karaha ty après enquête ni jiaby normal il fait une société le raha nitsaka rendreo taratasy jiaby de A à Z io la banque naka vone hoe d'accord io ro vonagnontany zao hoe karakory atao ambelanao agnatin'ny compte courant sa ataonao amin'ny compte bloqué volagno tamindreo ataovagny compte bloqué donc io agnisan'ny problème amitsika ry koa zany Fabre za tsy haiko karakory fomba fiasan'ny banque amitsika ry boka akamaroany banque commerciale oui si banque commerciale oui exact voilà zegny ane misy amitsika Madagasikara ry que de banque commerciale ino raha misy anao lany fagnahy vola miboaka million milliard tsy misy mba hoeky karakory araka volagnanao teo non parce que io boka problème amitsika ry Fabre hoe atsika kahe directeur amin'ny banque koa ny filany directeur karakory za zala misy vola tadiaviko amin'ny comptenaka hoe za mila 10 milliards miboaka baka raha io tsy suivina après hoe ataonao ino ma 10 milliards andeha lenao manafo abokoa problème amitsika ry koa atsika ry vitsy société na amin'ny enseignement hoe magnefa par virement amitsika ry mbola misy olo ifegna espèce igny anefa fanolozany toetrandro igny vitsy andafy aty olo ifenao ny espèce direct virement bancaire fo midriky micontenao par mois fa atsika agny mbola misy olo izy ola inao zay boka mbola misy olo any amitsika agny mitarimy vola an-tragno 10 milliards 20 milliards 30 milliards 40 milliards 50 milliards 60 milliards 70 milliards 80 milliards 90 milliards 100 milliards 200 milliards 300 milliards 400 milliards 500 milliards 600 milliards 700 milliards 800 milliards 900 milliards 10 milliards 20 milliards 30 milliards 40 milliards 50 milliards 60 milliards 70 milliards 80 milliards 90 milliards 100 milliards 200 milliards 300 milliards 400 milliards 500 milliards 600 milliards 700 milliards 800 milliards 900 milliards 10 milliards 20 milliards 30 milliards 40 milliards 50 milliards 60 milliards 70 milliards 80 milliards 90 milliards 100 milliards 200 milliards 300 milliards 400 milliards 500 milliards 600 milliards 700 milliards 800 milliards 900 milliards 10 milli
Or tsy hainao fa io vola tariminao an-tragno iny ane fahavalon'ny fiaingananao anaty tragno e. Atsika misy banque commerciale. Tera banque bon, za vola nakateko ampiriny azy. Boko le raha misy koa raha tsy azotsika amile resaka banque anao miasa amin'ny raha zay volaninao zandriko. Banque ane izy amianao vola zy ahodiny ampiasainy. Kofa vita ampodiny amin'ny compte-nao. Misy atsika amitsika agny. Tamiko zany tengala vola anaty banque nakazana tsy ao le vola. Pourtant la banque betibetika. Tsy azoko ane karakory ataonao ro amin'ny la banque. Io boka problème tsika Madagasikara ny tiako volagny zay les sensibilisation amin'ny raha jiaby misy amitsika ry tsisy. Igny le resaka éducation. Tsisy hoe karaha zegny koa ny banque ty, karaha zegny koa ny amin'ny tribunal ty, karaha zegny koa ny amin'ny la mairie ty. Non, la mairie, la banque, tribunal, tribunal. Lera voakogno amizay. Io fa lalàna déjà fa tsy haitsika. Constitution maro amitsika malagasy tsy mahita maso. Manjary ro maventy ao fa amizay magnodiny jeritsika. Hitanao sokinaka azafady koa manapaka voalohany mbola hoavy. Itondrasako fagnazavagna hely rapide mba azahoantsika zegny mahazo hoe karakory ataon'ny la banque fonctionne. Fotony zegny sady koa zegny occasion-tsika mifampizara le raha iny mba hay zegny. Atsika mikoragna karaha io zegny mila mba tsara zegny atsika mahay hoe karaha ny la banque commerciale zegny atsika zegny amin'ny firenena raiky ataon'ny Madagasikara atsika manana deux types na banque. Misy natao hoe le banque centrale. Ro banque centrale ao zegny ro zegny no magnamboatra le vola. Zegny zegny asandreo voalohany. Ro zegny le magnamboatra le lambola zegny. De vo i banque centrale koa zegny rôlindreo zegny no magnano contrôle ny banque commerciale. En gros zegny les banques commerciales karaha ataon'ny BFV sy namany regny dia client banque centrale. Zegny zegny mila hetsika zegny. Baka atsika jiaby zegny afaka micomprendre hoe ino karakory ton système fonctionne. Zany hoe zegny ny banque commerciale dia mindrambola izy amin'ny banque centrale. Azonareo zany. De ny banque commerciale amizay no mandrasa le vola izy amitsika le vahoaka. Atsika vahoaka io koa mbola zaraina roe atsika ao. Misy le particulier zegny atsika otsotra, misy koa zegny entreprise. Zany hoe zegny le entreprise amin'ny société sy ny namany regny. Fa ny garantie zegny le obligation fotony atsika koa agnatin'ny norme internationale, c'est quelque chose de très normé, très strict. Dia misy karazan-draha hoe norme koa zegny apetraka ny international satria misy natao hoe blanchiment d'argent. Zany hoe zegny vola azo amin'ny raha tsy manjary diovin'olo zegny iny le lutte nataontsika hoe regny nataontsika hoe le pôle financier regny. Izo mahazo avatsika raiky netsy ataontsika avy regny. Non, avatsika avatsika foizy ndraiky zegny nagnano mamesa avatsika foizy. Izy le mahazo. Donc zegny misy norme mipetrapetraka koa ary très strict. Zany hoe zegny le banque centrale no migarantira zegny. Zany hoe zegny le vola aboakan'ny banque centrale io le izy namboarinao io tout est tracé. Na regny convoyeur le font le hitanareo automobile Brinks, le automobile mitondra vola regny mandeha ao daholo maro procédure très compliqué hoe vola agnatin'ny carton ty zao sérine vola ao, zao numéro ny vola ao sy ny namany, vola ty mena eto alefa amin'ny banque rabe ndre izy ro chauffeur aby à la dernière minute ro mahay trajet-ndreo. Tsy haindreo aby hoe ro zao ty vola ty tokony aterigna amin'ny distributeur ny asa BFV Jamanjary rabe sy ny namany. Fotony raha très sensible io. Ka ny raha misy zegny matetika amitsika de zao zegny mahatonga io raha io ny hetsika na ino raha io olo araiky mavita magnaboaka 2 milliards d'ariary zegny. Zegny ny raha hoe raha rabe fa he magnazava zegny. Ny magnazava zegny de tsotra. Io mira atsika boka andafy aty, ary atsika boka andafy aty sefondrazy. Atsika boka andafy koa andeha Madagasikara. Ny jotso anao afasiny. Alona anao avy afasiny. Anao fa mikoragna amile policier anao amin'ny pafo. Aza la ton zaza la hoavy. Za hoavy mivoly Airmaco Ethiopian Airlines izy ataoko Airmaco zegny de roza Amerika. Non, nindro tsara. Zaza la miaraka amin'ny Airmaco e. Za voy midi tsy ako nino za avy anao Sibeo sy ny namany. La olo navy. Anao navy zegny avion ny Airmaco ny bedaka tafaseny tary anao sy tena anao mijotso. Agnatin'ny valizinao ao misy ohatra hoe
Ya. Ataontsika hoe olona raiky asa mahazo droit mitondra téléphone roe ohatra ndraha zay agnatin'ny valizinao misy téléphone portable folo fotony tsy hoe andeha lafinao fa andeha mezanao fianakaviananao normal zay. Anao avy anao mbola milatra rifo la olo ifa mahitanao ndeha tsy manangana tany izy fa avy tonga sao zala atao zala bon amety passeport non anao zay la nifagnavy no exactement anao zay be amety passeport non tonga zala anao iny koa mazegny mekimeky koa zegny anao tianao fa baka zay ndre valizinao tsy mandalo scanner aby tsy mandalo ly tsisy raha mandalo agnaty non nefa fa natao le norme hoe non tokony magnano ka io zegny atsika zegny na misy le norme na misy le surveillance namany fa tanky le olombelogno zegny eto corrompu io corrompu fo matoa le olo banky agnamia vola 10 milliards amin'olo araiky zay na olo roe zegny ireo olo tsy maintsy na le guichet le olo le magaboaka le lelam-bola io tsy maintsy nahazo marikendreo fa aloha ny enquête agnano izy ary regny tonga de tsy tokony amelagna mihitsy satria nagnino amaranako le momba vola io tsy andeha agnanaovana raha manjaro io tsy hoe ke vola 10 milliards baka za hitanareo mpandraraha amin'ny lavanike zao hoe campagne-ny lavani zany regny efa rô manafinakana campagne-ny le tsika za io non megnino misy 10 milliards de vao misy basy marikitra anao anao ko boka olona lavany ndraiky olona lavany ndraiky letchi zay ma tokony misy kesikiny letchi zegny ito laolo ty zala mpagna letchi marigny anao misy vola be ankesiky basy marikitra anao io donc zegny atsika vahoaka mila melo atsika ary atsika koa fa misy mouvement ratsy aminany atsika mila mivolagna ary zay zay raha tadiavin'ny fitondragna zao zay mba hagnampireo fotony atsika ne mahita raha io amin'ny fiarahamonigny agny fa atsika koa tsy mivolagna i vola iny fo andehamoniagna atsika koa zay izy hoe i vola iny voka atsika koa agnatin'ny raha zay azonao tohizana aminay fa vita nakamomba raha io ouais bon maraparagna atsika fa elaela atsika teo frère agnisan'ny zava-dehibe nandary tamin'ny herignandra igny ny fahavitagna nandravagna ny direction sy ny ratsy mandraiky anazy tao amin'ny secret point d'interrogation izy io amizay hoe akory ataotsika agnampody amin'ny lazany amin'ny atsarany le secret avokavoky na hoe estomatsika Diego e secret indrindra atsika province ny Diego tsy Diego zaraiky konay province na Diana na Sava avokavoky estomatsika io atsika marigny misy lasaline atsika marigny misy sovanio bon de sovanio zay fatorana lavani fahitatsika izy rebaka igny café mata ambanjo atao fanaty siramany ambilobe fahitatsika rozo en grève ke mba nisy isoragna ary tegna isorako reto zandry syndicat nitsangana ny tologno sy reto retraité mbola tsy nahazo retraitendreo reto tamin'ny secret hoe navita le dingana roa nisaotra atsika jiaby fa atsika koa mamaly fisaoragna roa koa hoe samy tafitsaka atsika aminazy igny ke raha tokony ataotsika zo io volagniko hoe ary zay jiaby eto matetiky mivola hoe atsika kaza mifidy olo fulany ataova io non le expérience ndraiky le hoe raha mety ho vitan'olo igny zavatsika fa tsy hoe fulany io rayano io ameza izy hitondra zo non izy ny azon'izy mosary ty azo pesos ty azon'ino igny izy vola alioko io vita or izy avy eo tsisy raha vitany agnane le problemeny ary io zegny angaviako rzandry ranabavy raha lahy isany amin'ny secret hoe atsika zo mila miady ny ho avy ny secret mba impody karaha taloha izy tsy mipodikotikikoty fa karazana tsaiky mandady atsika zo io mandady atsika boko mianatra mandeha miteteriba atsika boko amizay mikomansa amizay hoe magnano paraiky paroe atsika mety bondingana raha be fa io ntsika jiaby zegny agnitsany raha maventy nandady tamin'igny faritra varatra ny nosy igny meko anao frère Fabio
Ny momba secret zegny c'est très important izy nambarantsy Zokibe zegny. Atsika jiaby amin'ny tanànany tapo-tanànany Diego mahay hoe ino lanjan'ny secret ary fa tsy ampodintsika eto zegny. Raha marary ny secret dia marary ny vide le Diego noho ny amin'ny antony hoe importance nany zany hoe io poumon tanàna io satria misy zegny olo le salarié-ndreo ao mahazo le tombotsoa direct satria reo mpiasa ao de izy koa hoe misy le hoe tombotsoa indirect. Eritreretanareo nefa sambo mandeha amin'ny secret-nao izy koa fa avao reo sambo mana ravitaillement e. Zany hoe zegny reo mpiasa reo mpamboly ao zao amin'ny légume tomate ndraiky pomme de terre io no mbola mandeha fa entina agnabony sambo fotony reo olo aby monsieur ravitaillé. Ary zegny na mahatonga za tsy mivolagna mihitsy jusqu'à amin'ny makorena ne mbola mahazo anjara toerana amin'ny secret sy ny karaza. Donc secret est très important dans la ville de Diego ary problème ny secret zegny mila résolver. Ino zegny raha atao amin'ny secret? Rehefa atsika zegny izy volagna ny Zokibe teo igny hoe matoa tsika nagnadoso olo araiky ny volagna fa olo ty tsy aminany tsy noho ny agnaranazy. Diso hevitry sasany resaka zegny. Tsy hoe noho ny agnaran'ity olo ty fa noho le fitantagnana nataony tsy aminany. Ka noho izany ino ary ny atao e? Ny atao zany amizao ireo amin'ny secret-nao zany ny syndicat ny mpiasa sy ny karazany regny nagnamia reo proposition na olo telo hoe ny proposition-ndreo amin'ity gouvernement ty hoe ty etaetandreo ho lasa directeur ny secret satria atreto akenika secret zegny mbola miaigna amin'ny intérim. Misy olo zegny proposendreo de olo telo abo zegny hitandreo hoe mety rabe fa attention le tandremo. Attention le tandremo satria nagnino? Question napetrako amin'reto amizay hoe amin'ny syndicat secret zay mamitandregny marera koragno ty hoe ino ma politique industrielle afandreo olo abro andeha hitondra i-apporter solution ho an'ny secret. Zany hoe zegny tsao lombolombony raha hoe nagnadoso olo atsika le olo avy eo koa lombolombony de vo après 3 mois après 4 mois c'est mpiasan'ny secret mbola andeha plus de grève ndray mandeha. Asazonareo atako lainy. Fotony atsika efa atsika toetritsika avaratra any de atsika culte de personnalité na viany débat normal igny hoe izy koa fa atsika zegny mandrombo olo fo fa tsy mandrombo hoe ino ma hevitry ny gaty. Mety logique ma raha volagniny gaty zegny mety marigny ve raha ataony gaty sy namana fa atsika zegny izy koa fa misy olo bibibava zegny ataonao tsika avaratra fa ianareo na hoaiky jiaby sy namany atsika fa mandrombo. Du coup zegny atsika manjary dessus lava. Atsika zegny manjary very fanantenagna lava tsy arakaraka ny atsika zegny le olo andeha andimby eo. Ka amaligna zegny raha hoe zegny de hoe misy urgence secret. Urgence secret de hoe misy zegny le atelier zegny ao amin'ny secret-nao tsy maintsy mila mitorona izy. Efa nazaventsika tamin'ny omaly zegny lakolako fa hoe regny zegny ahafahan'ny secret zegny mi relancer satria ianareo fa isambo araiky mandeha amin'ny secret-nao facturé amina milliard. Zany hoe zegny izy koa zegny secret mavita garder amin'ny carnet de commande nany misy sambo tsotatsota agnatin'ny taogno araiky efa miaigny secret. Fa agnatin'ny raha jiaby zegny koragna koa le transparence namany ke raha angatagna amin'reto olo zegny nany proposen'reo syndicat reo de olo managna zegny esprit na vision na industrie zegny. Ka mbola horesagna moa reo ary tsara mihitsy agnanovagna entretien reo olo aby reo hoe ino marigna le sosikevitry hoentinao aminany ty karakory fahitavanao ty fa tsy hoe le rehefa avy eo fotony atsika io zegny mahita le 30 millions riny karama io olo jiaby mandiza raha hitsikitsika samy tiagnany directeur. Ndre olo babaky manatswaga raha tsy hainy fa hoe noho izy mahay hoe sy na izy nitologno tamin'ny 13 mètres riny koragna niaraka tamin'ny tsaiky Gen Z aby reo zegny izy fa agnano ty volagna fa izy matondra secret. Azonareo le problème raha misy. Ohatry hoe nangala micro tary. Tsy karaha zegny zegny tokony ataontsika fa hoe ity olona ty ve afaka mi-apporter kokoa azony tsara be le situation secret amizao secret amizao tegna en difficulté secret tsy famarina zegny. Izy koa zegny olombelogno izy hoe sous sérum na le fa tegna hoe izy koa amin'ny katolika fa nangalana mon-père aby nangala bisotinany tsao hoe maty isitrika andaitry. Fa izy zegny raha azo rattrapegna azo ke zegny raha ivolagnana aminareo raha lahy anabavy mitariky ny tologno agny vigilant nareo amizegny raha zegny hoe atsika tsy hoe mila manona agnaran'olo fo agnanona agnaran'olo fa hoe ity olo ty ve est-ce qu'il est capable amin'io asa io amin'io enjeu io efa haitsika le aretigny fa io olo avy eo hoe afaka ahita
boka vo atsika ndraiky nde magnano zay aretigny tagnatin'ny 15 ans la aby mety tsy voajagany ndray mandeha fa hoe mba au moins magnano am'le essentiel izy igny koa zay mbola ivolagna amitsika na mpiasa ny secret na amitsika jiaby hoe aretigny ty fa laliny dikaziny na olo io avy eo izy fa au moins kely zay mba fahitanao hoe misy fiovoagna zay agnatin'ny raha io sy ny karazany sy ny namana ke amin'ny dévot de deux zigny io to itodianagna amin'ny député Bora Réglage mbola magnampody le rano koragno taminao mazy monsieur le député andalo aminareo amin'ny assemblée ao monsieur le député ni loi de finances initiale LFI proposition de loi de finances mivolagna aminao za monsieur le député zahava tsara ny ligne budgétaire amin'ny ministère ny industrie moa ave monsieur le député misy enveloppe ao natokana ho ahafahana manosiky ny secret raha tsy misoratra ao zay monsieur le député tonga de raha tsotra fo raha ataonao amin'ny assemblée satria andalo aminareo amin'ny séance plénière zany hoe zegny anao mety tsy agnatin'ny commission na ino izy ty mandiniky ny raha loi de finance amin'ny assemblée fa izy boka eo tsy maintsy andalo aminareo amin'ny séance plénière ke raha angatany amin'ny vahoaka nantsiranagna zay monsieur le député izy boky io koa fa navy eo anao tsy mandeha mitady amin'ny page maro zavanao fo amin'ny page affecté amin'ny ministère de l'industrie agny zavanao izy koa fa navy amin'ny page io monsieur le député zavanao ndray misy ligne agny misy ligne mivolagna karaha ty hoe ity enveloppe ty ho atokatsika ho an'ny secret iredémarregna izy koa tsy misoratra raha zegny tonga de manangatagnana anao mivolagna hoe za mametraka amendement amin'io dikany amendement zegny monsieur le député tsy hoe tsy mahay azafady lafiko vitinao amizay fa hoe si mila correction io loi de finance io zay dikany hoe za mangataka correction loi de finance io dia anao mangataka correction agnatin'ny loi de finance io monsieur le député alohany anao ndeha hagnano raha io mikoragna amin'reto syndicat reto anao hoe amin'ny atelier ny volanitsika mila midémarrer amin'ny secret io ma tokony enveloppe otrino zegny vola tokony otrino tokony afatsika midémarrer secret io tout de suite de iregny montant regny no négocier amin'ny fanjakana mety atsika zao koa zegny asa hoe exemple alaiky ty ohatra zegny atao zegny mila 10 000 € atsika zeny mampandeha ro atelier bo fa atsika afany secret mipody mandeha tsendriky hoe izy amin'ny ataontsika hoe dans le hoe amin'ny tegna ny régime na fa hoe mba afaka kosa izy magnefa mpiasa nanaradalagna afaka koa izy sy namany dia mety io amin'izay zay le montant efa négocier ministre ny économie arrête dia aminareo mpitondra fanjakana zao io zegny mitarity président colonel Michael président tanananay io tsotra fo izy koa tianao ilamy tianao irindra tanananay io karaha ataontsika magnamia vola amin'ny jirama io karaha ataontsika zao mizaha solution Tananarivo sy ny karazany sy namany tanananay io mila secret io mandeha satria io secret io monsieur le président ambaranao tsara zegny amin'ny fotsy ampa amin'ny tentena fa io secret io tsy ho piasan'ny secret io fo vilominy fa ireo olo jiaby an-tanàna ao de vilominy secret io daholo ka noho zay mangataka monsieur le président hoe amin'ny budget loi de finance amizao ameza enveloppe na tsy totalité monsieur le président fa mba afany piasan'ny secret ny mahita mety mivanga boriboriko ny matériel termety naka boriboriko zegny sao misy mangala ratsy koa zay boriboriko ny matériel ely ndraiky boribolongamby ely afany miasa ke monsieur le député Bora Réglage soyez non vigilant amin'ny raha volaniko zegny ary zay vahoaka nantsiranagna zegny le cadeau tokony andesinao boka agny raha ohatra ka lany loi de finance io misoratra ao aminay io enveloppe io dia mba ahafahantsika miasa ary ny olo misy prétendre ho lasa DG ny secret dia angaviagna zegny mba hitsinjo ny le hoe fanagnana iombonagna secret c'est très important pour la ville de Diego Ceres satria marobe zegny ialagna amin'ireny zantsika délinquance namany regny ro tsisy raha atao izy nambarantsika teo ke aza ataonareo ambany zavatra amin'ny tanananay io secret fa io zegny any sisa anagnanay ao zay tsy managna maro Antananarivo zay misy ro zone France ro olo magnano manjaitra gauche à droite misy zegny hoe sy namany fa ninay Diego io secret io ndraiky péché froid io fo zegny no mamelo ny tanoranay ao sy namany ke eto zegny ivolagnana itodiagna aminareo fanjakana hoe mba aza ataonareo fotsiny io zegny itavanay fa hoe tianareo marigny zay dia agnametra fotoagna fitaovagna ahafahanay mamelo indray mandeha io société fa raha secret io no mandeha dia midoa fiaignanay jiaby zay le terme zay ataonao vola hoe karaha savane Diego olo jiaby Diego toujours na dia doa io mety tsy nino olo Diego mivolagna hoe ça va
ça va tsara karakory fôtony ngaty igny any mahazo vola izy mety bombarder amin'ny nouvel hôtel sy namany amara izy mandeha misenga izy mandeha misenga milanja tao tsy hitanao aby izy tsy lamonie quoi sambo misy zegny na de Diego volana ça va Diego io tsy mety azon'olo zo neny olo boka Diego volana ça va à l'époque olo kary tsisy olo chose anao koa sona mandeha naro tampianatra cura bo na nisy zegny mpianatra cura à l'époque nay misy mandeha ay mihitsy mandeha misenga rabe anao miasa weekend azonao manasanasa kanina sambo anao fa vomboatra hely ke secret la important tsika ke atsika jiaby zegny manonga fanjakana agnatin'izegny engany mba ho regnindro andry afatra zegny na amin'ny député bourg réglage na mbro agnatin'ny syndicat na koa zegny amin'ny fanjakana mahefa fa Diego io koa tsy ilany koa tsy secret no agnatin'ny ramanjara naka zegny firavolagno fa que donc zala izy naka fa maromaro koragnatsika teo zay zandroko donc isoragna atsika jiaby fa maranako izy donc zandrila misy ray aman-dreny amin'ny secretnao vitsivitsy hoe andeha sotro ronono ro nangataka hoe zokibe nangataka dédicace ro amaragnatsika izy eto dédicace-ndro ty alefako niany mety zay ya alefako eto fôtony io nangatandro ro nivolagna hoe zay mbola jeune zay fa niasa tao niany zay retraite mba hainao zokibe hoe karakory tamin'ny foyer secret zegny la mizika karaha zegny tadiaviko mba lefanao nine jiaby mpiasa ny secret volagna amindro hely agnatin'ny koragnanao zay tsara agnano agnoitrognitry taolagna koa foloka zala fa tsy mitoy atao paparamora tsogna ambanimbany ro blague part ya ke taterako le rataka anaro amare mandreninaro marigny nisy na izy marigny le foyer secret de alefako eto raha zegny amaragnany amin'ny rahalahy eto le fandaragna neny any isoragna anaro jiaby mitandregny isorako koa zandry fabre niaraka teto de izy volaniko teto ampodiko hoe isaka samedi atsika magnano résumé de la semaine donc zegny du lundi vendredi atsika mitandregny ino raha misaobaoba eo vendredi za raha fitsika karaha nao ataonay rôle laty hoe atao morceau par étape juste ampatsarovagna atsika zegny ke eto de mirary atsika jiaby azo fahasalamagna azo torimaso tsara ariva ty izy volagny zandro fabre teo raha irangatanaro ty aza mamolaka egny amin'ny aravoagnanaro ny hataka anaro andifasako izy eto fa izy ty ndraiky ialako tsigny lava loatra boka iranangatandro ty iavako safe nitapako amin'ny partie faraparany fo naleko ary maro atsika nety nahatsiaro hira ty tamin'ny fotoagn'androny fa ela hira ty ya ke ro noaligny keky za zay zala mangataka dédicace zokibe alifasa fa zay io ravoravo nitologny niaragna natao tanteraka ary ro koa nivolagna taminaka hoe azadigna magnano remerciement préfet Hermine préfet ny Diego fôtony agnisany niatriky ro syndicat mpiasa jiaby tamin'ny secret tamin'ny fagnanaovagna raha jiaby tary préfet madame Hermine mialatry aminao raha nabavy anognona agnarananao fa misaotra anao ro ary zay koa misaotra anao koa hoe nitsangagna tary amin'ny mahaviavy anao na vita nandamigny nandatra na totosagna raha jiaby zegny izy avako e